Okay, Sabaydi, Hong Mosam. Welcome back to English class. So today we'll continue with yesterday's lesson, lesson number 2, around the Asian region, right? We are learning about adjective, how to compare between two things. And then yesterday, in our previous video, we learned big, bigger, biggest, nhai, nhai qua, nhai thi sut, or look here, it's here, yes, safe, ปลอดภัย safer, the safest ปลอดภัย ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยที่สุด หรือว่า noisy เสียงดัง noisier เสียงดังกว่า เสียงดังที่สุดเฮาเรียนแล้ว right okay so if you are not very sure เบิ่งวิดีโออีกทีหนึงเด้อ go back and then watch this video and then today we are going to learn how to compare between these countries okay number 4 look and say look เบิ่ง and และ vowel okay use the map เบิ่งแผนที่ตัวนี้แต่แผนที่แล้วก็ you have to tell compare ประเทศอันนี้กับประเทศอันนี้ประเทศจีนกับประเทศลาวหรือว่าประเทศเวียดนามกับประเทศแคนเบเดีย okay okay so example New Zealand and Laos both have small population okay first look at this chart first so this is from 2011 okay now Laos in 2011 it was around 6 ล้านประชากร right then today maybe this 2021 it maybe 7 ล้านไป right but this is 2011 okay but country ประเทศ Australia Cambodia China Laos New Zealand Myanmar Thailand and Vietnam population this is the population and it's 22 right this is 22 22 ล้านไป14 ล้านไป and this is 1 billion point 3 and this is 6 million right 4 million 48 million 69 million 88 million okay and this is area in square kilometer อันนี้มันเกี่ยวกับย่ายความย่ายของประเทศ Australia this is in square kilometer okay 7 million square kilometer right okay and this is capital city this is the capital city Canberra and the biggest city Sydney right capital city มันนครหลวง biggest city เมืองง่ายที่สุด so Cambodia Phnom Penh and the biggest city is Phnom Penh in China the biggest city is Beijing and capital city also Beijing right Laos capital city Vientiane biggest city Vientiane but in New Zealand the capital city Nakhon Luang is Wellington but the biggest city is Auckland okay and Bangkok Thailand the city is Bangkok and then the biggest city is Bangkok it's all the same in Vietnam the capital city Nakhon Luang Hanoi เมืองใหญ่ที่สุด Ho Chi Minh okay so let's compare these cities and countries so example New Zealand and Laos both have small population so ประชากรน้อย right small มีน้อย population เป็นประชากร right we have learned that in our previous video Laos and New Zealand ประชากรน้อย6 ล้าน 4 ล้านไป 6 ล้านไปเขาMyanmar is 48 ล้านไป right and Thailand is 69 ล้านไป okay number 2 example ตัวอย่าง Ho Chi Minh is the biggest city in Vietnam let's go to Vietnam where's Vietnam okay Vietnam นครหลวง is Hanoi biggest มันใหญ่ที่สุด city มันเมืองใหญ่ที่สุด Ho Chi Minh City right Hanoi มันนครหลวงแต่ว่าเมืองใหญ่ที่สุดมัน Ho Chi Minh Myanmar is smaller than Australia
smaller มันประเทศใหญ่หรือว่าน้อย right where is Myanmar so area มันความใหญ่น้อยอันนี้มัน678 square kilometer and Australia is 7,686,300 square kilometer so ประเทศออสเตรเลียง่ายกว่าเมียนมาแม่นบ่ so you need smaller แม่นน้อยกว่า Myanmar is much smaller than Australia Myanmar ง่ายกว่าน้อยกว่า Myanmar ประเทศ Myanmar น้อยกว่าประเทศ Australia Cambodia is closer to Laos than New Zealand so you need me ประเทศ Cambodia right okay Cambodia is somewhere here and Laos is here and New Zealand is here so Cambodia is closer Cambodia you ใกล้or you more ประเทศลาวกว่า New Zealand right so Cambodia you more กว่าประเทศลาว than New Zealand okay so you can use compare two countries like this so for example let's do Cambodia 181,000 square kilometer right 181 square kilometer Thailand how much 514 square kilometer so ประเทศใดง่ายกว่า Thailand so you say Thailand is bigger than Cambodia right Thailand is bigger than Cambodia okay we'll do more exercise here okay so you can compare Thailand and Myanmar let's compare Thailand and Myanmar Thailand let's compare the population first okay ประชากร population Myanmar Thailand 69 ล้าน Myanmar 41 ล้าน so ประชากรตัวใดหลายประเทศตัวใดประชากรหลายกว่าประชากรง่ายกว่าหลายกว่า so Thailand has bigger population than Myanmar okay let's see the examples here okay Cambodia has bigger population than Laos so Cambodia and Laos where is Cambodia 14 ล้านไปประชากร Laos 6 ล้าน so Cambodia has bigger population than Laos okay Hanoi is smaller than Ho Chi Minh City so Ho Chi Minh City มันง่ายที่สุดแม่นบ่ so Hanoi น้อยกว่า Ho Chi Minh City Hanoi น้อยกว่า Ho Chi Minh City number 3 Thailand is bigger than New Zealand Thailand is here อันนี้ง่าย 500,000 by square kilometer New Zealand is 200,000 by square kilometer right so Thailand is bigger than New Zealand แล้วอยู่นี่ประเทศง่ายที่สุดแม่นประเทศใดประเทศง่ายที่สุด okay China right China so China is the biggest country okay China is the biggest country or ยกตัวอย่างน้อยที่สุดประเทศน้อยที่สุดแม่นประเทศน้อยที่สุดin square kilometer is Cambodia right Cambodia is only 100 by Laos go 200 by right square kilometer so Cambodia is the smallest country right number 5 Australia เปรียบเทียบ Australia กับ Myanmar Australia กับ Myanmar ความใหญ่น้อยอันนี้เป็น7 ล้าน square kilometer Myanmar 600,000 by square kilometer so ประเทศ Australia ใหญ่กว่า Australia is bigger than Myanmar okay alright so when you compare we use bigger
than, right? Or if you want to say tisut and biggest, you will use superlative adjectives. Okay, if you compare สองอัน มัน comparative compare เปรียบเทียบอันนี้ง่ายกว่า so bigger than, smaller than, or larger than, right? แต่ว่าที่สุดมัน biggest, smallest, largest. Okay, all right, so that is all for today, and I'll see you in the next video. Bye bye.